Nunatsinni inuit innarluutillit nuannaarutissaqalerput. Tassami partiit sisamaasut naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup ilaattut inunnut innarluutilinnut aamma naalakkersuisoqarfeqalernissaa qulakkeerneqarmat. Nuannaaqaanga innarluutilittut tunngasumik toqqaannartumik naalakkersuisoqaleratta. Inuugujoq, uani qaammammi Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Inuit innarluutillillu pillugit naalakkersuisoqalissaaq. Tamanna naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissummi qulakkeerneqarpoq. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffianni siulittaasup innarluutilinnut tunngasunik naalakkersuisoqarfeqalernissaa nuannaarutigaa. Nunatsinni inuit innarluutillit nuannaarutissaqalerput. Tassami naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup ilaattut inunnut innarluutilinnut aamma naalakkersuisoqarfeqalissammat. Tamanna nunatsinni inuit innarluutillit kattuffianni siulittaasup Viggo Johansenip nuannaarutigeqaa. Nuannaaqaanga innarluutilittut tunngasumik toqqaannartumik naalakkersuisoqaleratta. Tamanna siullerpaamik pivoq, taamaattoqarpoq. Soorunatigut pinikuunngilaq. Taava immikkuullarissuuvoq aamma innarluutilinnut tunngasumik naalakkersuisoqarneq toqqaannartumik. Nunani allani taamaattoqanngilaq. Taamaattumik immikkut ittumik pisoqalernerani una takussutissatut tiguara. Isumalluarpunga aamma suleqataanissatsinnik aamma piareersimallutalu qilanaarpugut. Naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissummi tamat ornittagaanni iserfissat pitsaanerusut inissiat innarluutilinnut naleqquttut eqaatsumillu ullup ilaa nikerartumillu aaqqissuussinikkut sulinissamut periarfissaqarnissaa isumaqatigiissutaanni allassimasut ilagaat. Naalakkersuisoqarfittaassarlu suliassaaleqiffiussanngitsoq Viggo Johansenip oqaatigaa. Annertoorujussuarmik suliassaqarpoq innarluutilinnut tunngasumik sullisseriaatsimut Kalaallit Nunaanni. Taamaattumik soqutigisaqaqatigiit imaluunniit soqutigisagut naapitinniartarnissaat taanna annertuumik suliassaasoraara. Aammalu oqaluutingaatsiartartussaassagunarpugut, pitsanngorsaaniarneq innarluutilinnut atugarisannullu pitsanngorsaaniarnermik sulinissamut. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat arfinilinnik peqatigiiffinnik ilaasortaqarpoq. Meeqqanut timikkuttarnikkullu piginnaanikitsunut ilaqutaasut aamma pitsaanerusumik atugassaqassasut uani allaqqavoq. Angajoqqaat meeqqaminnut ikorfartuinissaminnut sivikinnerusumik suliffeqarnissamik kissaateqartut aningaasarsiaminnut taartissisarsinnaassasut naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni aamma allaqqavoq. Takorloorneqarsinnaavoq isumat assigiinngitsut aamma saqqummiunneqartarsinnaasut aammalu qanoruna inissiiriarnissamut attuumassuteqartut isumat assigiinngitsut aamma saqqummiunneqartarsinnaasut. Taamaattumik suleqatigiinnissaq isumaqatigiinngikkaluaraanniluunniit aamma pisariaqarluinnartussaassaaq innarluutilinnut sullissiniarneq pitsanngorsarniarneqassaaq. Demokraatineersoq Anna Wangenheim Peqqissutsimut Inuillu Innarluutillit pillugit naalakkersuisunngussaaq. Atassummeersoq Bentiaraq Ottosen isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamullu namminermut tunngasunut naalakkersuisunngortussatut innersuunneqarpoq. Taassuma isumaginninnikkut suliffeqarnikkullu aaqqissuusseqqinnissaq suliassamini pingaarnerpaatippai. Assilitikkaanni. Inatsisartunut qinersinermi Bentiaraq Ottosen 281-inik taaguunneqarluni Inatsisartunut qinigaavoq. Naalakkersuisunut ilaasortanngortussatut innersuunneqartut Katuami tallimanngormat avammut nalunaarutigineqarmata Bentiaraq Ottosen naalakkersuisuni ilaasortanngortussatut innersuunneqartut qulit akornanniippoq. Isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamullu namminermut naalakkersuisoq Bentiaraq Ottosen. Soorunami. Bentiaraq Ottosen arfininngorpat 31-iliilluni inuuissiortussaq naalakkersuisuni ilaasortassatut innersuunneqartuni nukarlersaavoq. Soorunami akisussaaffimmi annertoorujussuarmik tunineqarluni taamatut. Aamma qamuuna tussunngunarpoq taavalu aamma killitsinarluni. Bent Jakob Ottosenip naalakkersuisutut ilaasortassatut innersuunneqarfigisamini isumaginninnikkut suliffeqarnikkullu iluarsaaseqqinnissaq suliassamini pingaarnerpaaneqarpaa. Isumaginninnermut inatsit nutarterneqarnissaa pillugu Atassummiit oqariartuuteqaqattaarsimavugut, taavalu aamma suliffeqarnermut aamma aaqqissuusseqqinnissaq taakkua aamma oqariartuutigeqattaarsimallugit. Taamaammat ilaa uani naalakkersuisooqatigiinni peqataanissarput taamanilu aalajangersimavarput. Naqqaniittoq. Partiit apeqqutaatinnagu suleqatigiittoqarnissaa Bent Jakob Ottosenip aatsaat taama pingaaruteqartigilersimanerarpaa. Maannakkut nunatsinni ataatsimoornissarput aatsaat taama pisariaqartigivoq. Nunarsuarmi maannakkut naammassisimanartumik inissisimanerput eqqarsaatigalugu partiit qalipaataa imatut apeqqutaavallaarnatik pingaaruteqartorujussuarmik nunatsinni inuiaqatigiinni toqqissisimanissamik kinguneqartumik inissisimanissaa pingaaruteqartutut isigilluinnaqqissaarpara. Marsip aqqarngani Inatsisartunut qinersisoqareersoq aqagu aamma kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik qinerseqqilerpugut. Bent Jakob Ottosen Atassut tunulioqutaralugu Kommune Kujallermi qineqqusaartut akornanniippoq. Kommunalbestyrelsimut aamma qinigaasaguni qanoq piniarnerluni suli aalajangersimannginnerarpoq. Tassa aqagu qinersinerup inernerup takeqqaartariaqassavarput qanoq isikkoqarnersoq. Taanna tassa innuttaasut nipaat tassaniippoq, innuttaasut inuit tamoqartussaaqataanerat tassaniippoq. Taamaammat aqagu qinersinissaq taanna takujumaarparput qanoq inerneqarumaarnersoq. Kingullermi kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Atassut tunuliaqutaralugu qinigaasoq Kim Ezekiassen qinigaaffiup ingerlanerani Siumumut nuummat maanna Atassut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaqanngilaq. Danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip Kalaallit Nunaat tikeraartussanngorlugu sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaa. Tikeraarnerminut atatillugu naalakkersuisunngortussat aamma naalakkersuisunut siulittaasunngortussaq attortissimasorujorujussuuvunga soorunami. Jens Frederik Nielsen ataatsimeeqatigissavai. USA-p Kalaallit Nunaat aamma Danmark persariuarsinnarpai. Tamannalu ataatsimuulersitsivoq, ministeriuneq oqarpoq. Mette Frederiksen pingasunngorpat nunatsinnut tikissamaarpoq tallimanngornerullu tungaanut nunatsinniissalluni. Naalakkersuisooqatigiilersussat siammasissumik pilersinneqarmata Kalaallit Nunaat pitsaanerpaamik inuit oqartussaaqataaffiannik pilersitsipput. Taakkulu piaartumik tikeraarnissaat ilassinissaanullu pingaaruteqarpoq, ministeriuneq Mette Frederiksen oqarpoq. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat USA-mut ilanngutitiniarlugu kimigiisernera sakkortuumik isornartorsiorlugu Københavnimi arfininngormat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut Kalaallit Nunaat tuniniagaanngitsoq ilaatigut oqariartuutigaat. Kalaalerpaaluit takkupput. Greenland not for sale. Peqataavunga kalaaliulluni toqqissisimanannginnami taamatut pineqarluni. Danmarkimi najugaqaraluarluni malinnaajuarluni silarsuarmut. Københavnimi Trumpimut akerliusut oqariartuutaat paatsuugassaanngilaq. Kalaallit Nunaat tuniniagaanngitsoq danskillu kalaallillu Københavnimiittut kalaallinut tapersersuisut arlariusut. Vi er solidariske med Grønland. Akerliussutsimik takutitsineq Amerikap aallartitaqarfiata saali pisoq politeerpassuarnik takkutigineqarpoq. Taamaattoq inuit akerliussutsimik takutitsisut eqqissisimapput. Aaqqissuigatta isumaqaratta pisariaqartuinnaqqissaartoq nunarput tapersersorneqarnissaa. Danmarkimi najugallit takkussuupput tapersersuiartorlutik. Qallunaarpassuit immaqa kalaallillu inuiaallu assigiinngitsut ataatsimoorlutik aggiasut assorsuaq tupaallannarluni assorsuaq nuannerpoq. Immaqa siunissaq soorlu qaamanerulersoq. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqariartuutai akerliuffigalugit Aarhusimi aamma arfininngormat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nunatsinnut uteriarutta. Avannaata Qimussersua Sisimiuni arfininngormat ingerlanneqarpoq. Qimusserlutik sukkaniunnermi ukioq manna ajugaasoq Henrik Jensen Ilulissaneersoq. Henrik Jensen, aapinnga apuukkiartorpoq. Avannaata Qimussersua 2025-mi ajugaasoq Henrik Jensen uani takusinnaavarput sukkaniunnermi ajugaalerluni apuukkiartortoq. Ajugaasup apuukkiartornini ima oqaluttuarivaa. Siullinngorninni kingumut qiviallakaanartorujuuvoq uku aamma tununniittut aamma qimussillaqqittuugami taavalu normorissaartartutoqaallutik pissanganikuuvunga aqqutaa tamaat. Qimusserluni sukkaniunneq arfininngornermi nalunaaqutaq ullup qeqqartoq aallartinneqarpoq. Tassanngaanniillu Henrik Jensenip apuunnissaminut akunneq ataaseq minutsillu 53 atorpai. Sukkaniunnerup aqqutaa oqitsuinnaasimanngilaq. Qimmit aqunniarsaralugillu naatsorsorniarsaralugu uku aamma qimminut ammukajaa pikkunarami. Qasunartorujuusarami qimminut aamma ammukajaa. Tassa naatsorsuiniarsarinnaq. Avannaata Qimussersua 2025-mi sukkaniunnermi peqataasut 27-upput. Ajugaasup oqaluttuaraa sukkaniunnissap tungaanut qimminilu piareersarluarsimallutik. Tassa qimusserfissanngoraangat qimussilertarpugut nunap qerigaangata, qerigaangata. Tassanngaanniit tassa oqarsinnaanngilanga, sivikitsuinnarmik sungiusarluni tassa ukiut tamaat. Ukiut tamaat piareersarnikuuvugut. Henrik Jensen qimussinik sukkaniunnissap tungaanut pissangatigisarsimallugu nuannaarlunilu oqiliallaqqavoq. Nuannerpoq, kiisami oqiliallannarlunilu pissangatiginikuusoq. Nassuiaruminaalluni aamma aatsaat taamatut Avannaata Qimussersuani siulliullugu tikikkiartorama. Tasia naareersimalerlugu qummut, qummukajaannguaq una. Henrik Jensen pilluaqquarput. Avannaata Qimussersua 2025 KNR TV-kkut aallakaatinneqarnera takusimanngikkukku imaluunniit takoqqikkusukkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Kommunimut aqagu qinersissaagut, qinersiviit ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut ammarneqassapput unnukkullu arfineq-pingasut tungaanut qinersisoqarsinnaalluni. Kommunimut qinersinerup saniatigut nunaqarfinni aqutsisunut kiisalu ilagiit sinniisaannut aamma qinersisoqassaaq. Qinersilluarnissassinnik kissaallusi qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.